Oh, karon magluto tag ice. Ice. Gimo tag food color. Oh, larga. Tuwa na tunaw na. Gelatin naman na yung game mo. Itlog. Itlog pa yun. Sa man eh. Ah, gelatin. Mo na tong gelatin. Oh. Ay, kalami. Murag lami. Mangyapon. Sa man eh. Maha. Maha. Sa man eh. Itlog. Chocolate powder. O, unsa to? Vanilla. Unsa to? Oh. Tapos cheese. Chocolate. Cheese. Ay, oh. Muna ni. Mangga. Mangga. Ay. Ogi. Kuskus. Iwa. Ang pilit. Pilit. Oh, sa man eh. Kuhan. Sago. Oh. Okay. Pandan. Pandan o gata siguro to. Gata. O gilong agi steam. Gibutangan og gatas. Food color, pandan. Uy, naisda. Pwede din eh. Itlog, isda. Lahi siguro ni. Itlog. Prito. Kuyaw. Mayog talent. Tangkong. Corn beef. Tangkong o corn beef. Oh, pwede. Lami ni. Madawat. Oh, itlog. Gilong ag. Itlog pa. Oh, luto na. Butang sa ice kay para dali ra mapanitan. Igisa. Sili. Gibutang ang isda. Sagbot. Oh, lami. Pwede. Kanilang. Lami man di gapon. Oy, maayo. Kuryaw lang. Oh. Ice. Lami man. Okay man. Okay, very good. Sige, mora to.